Оҥоччу көрбүт хоруолуктары, түргэн үлүгэрдик сүүрэр күтэрдэри, чараппаахылары, таракааннары Сунтаарга илэ көрүөххэ, өссө тыытан-тутан ылыахха сөп буолла. Кыылы көтөрү, үөнү-көйүүрү сөбүлээн көрө харайар эдэр ыаллар маннык умсугутуулаах зоопарканы Сунтаарга арыйан дьон болҕомтотун тартылар. Мин Сунтаартан төрүттээхпин. Бу туох диэн ханыммыппыт контактный зоопарк диэн арыйарга дьон элбэх сыдьанарар. Ой, вообще это как наши дети, олох наркобилибит, жестко бартын көрө будет, не дай бог там лапка вообще как-то не так, олох бартын көрө будет. Также ветеринар ветеринар будет, он часто беребеккелибит. Все также змеялар аҕылыктаахпыт, эублефары, это ящерицы такие. Шиншиллы. Шиншилла, ага. И курдуктары морские свинки, более манык тох ручнойдары, более манык оҕолор интеллигентлери. Расширение хайара жабыт. Планируем. Планируем. Арина кыратыттан хамсык харамайы олуһун таптыыр буолан оскуола кэннэ маны дьарык үлэ оҥостубут. Кэргэнэ Мирослав онно эмиэ угуйуллан кыылларын оҕо кэриэтэ көрөллөр. Хата, тыыннаах муннук аана оҕо дьонунан толору. Сорох биирдиилээн, хаалбыта кылааһынан, уһуйаанынан кэлэллэр. Ото зоопарка үчүгэй. Мин ол тарантулуйун пока что өссө көрбөппүн бу впервые в жизни көрдүм. Ол хорек на үчүгэй бай. Мен ежика сөбүлээтим. Пушистый курдук туттар өссө. Эрэл иголкалах. Тыытан көрөшүбүт да? Аһаа, үчүгэй. Тыытан, тутан хабан көрөр зоопарка чаҕылхай сулуһа Тарантул птицеед. Бу кыра бэйэлээҕин көрүмэн мин ытыһым хаҕа улаатын сөп. Дьэ бу курдук Сунтаарга маннык интэриэһинэй зоопарка арылынна. Тускулана Горохова, Габелян Ордемир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.